Sir, apani si ladak meeting along lapuson kaningje pon do APHLC atum pen. Ladak mass joining abang ke akimi aban a BJP si kachivung kachesat, ahokpet abang ke APHLC ta ave, Congress ta ave, akimi aban ke lapuson kachivung kachesat a mass joining pu. Laso alam aputhak nangli klardak pen than tha lapen anparta me non akimi atum nangkedun mi atum abang ke isi ingdukvok system lang. Pu ala to aning kachephere do tahai lang, mane netum aphan hala aban ason ason tame itum long-un-edetji bo, aban atum cherai-etji bo. Lapuson kamatha do tahai lang me. Hala atum aning kepathe ponji alam tame nangli than peklar tha aphrangsi abang ke la mass joining alam aputhak kachivung kachesat pu than don lapen atum chupang hala aning kepathe alam than ik tha. To choro parpiklo, nanglitum labangso alamthe aputhak nangkarju abang ke mepik alam lo. Lasi laso alam abang ke alanglitum jehetu akimi aban angbong si pajoin aret pu abang ke ningje pu abang ke lake ahok kali. Pini nanglitum alanglitum hale arjumo he. Pini dak Dolamara along amatsi neli pudampo, APHLC along kachepangtangnei Kensing Ingti pu. Alangli hem ke dak Nongtu Dolamara alongsi do. Lapen ako Congress along kachepangtangnei Vice President nani pini bon la Duarbagori angbong ke Daniel Terang Malasi, alanglilo. Lapen ako Angelson Teron, Youth Wing along alangli ta chepangtangnei abang lo, Congress along. Alanglitum aphan arjunon. Personal leadership dolang. Kaprek kaprek do. Alanglitum aphan arjumo. Alanglitum ta mane BJP aphan kechongthuiji pule par dak BJP along kevang kali. Alangtum ta aning chirot kut pensi under leadership Doctor Tuliram Ronghang sir kejapon mesen. Lapen leadership Richard Tokbi sir kejapon mesen. Lapen BJP sorkar keklempon mesen pu alangtum ta ning kethe pensi, aning kangsam pensi party along kevang. Lapen soteng alangtum ta kam nangcherapdun bomlo. Lapen alangtum arat atum ke dopiklo dak, ane vang nangjoin dun bomlo. Lasi lahai atum abang aphan abang ke lapu ini bokthap ra kechokche. Latum ta bang aning aklong pensi kevang. Lapen non itum along ta nangcherap nangchetudun bomlo. Lason thaksi nelitum sita alangtum aphan ke thangta plak ponpelo. Dak ke akimi keban pu nelitum bhag ponpe. Pen lake already CM sir ta nangpinkhat-etlo. Lapen dak local MAC Richard sir, alang ta nelitum aphan nangpinkhat-etlo. Pen Mondol Committee pen ta nelitum chingvai-etlo, already lake nelitum kechingvai tang alamlo. Nelitum ladak ke akimi akeban nelitum thak ponpe. Development pen chenglok kadokave anta nelitum ke angton akimi atum aban atum kosonsi kelong ma akimi ta kosonsi longpo. Kedo-an ahormu ke dei, nelitum pachetang-etji pu ke nelitum pu ne. Sitame do-an ahormu ta aban atum si kelonglo pulo tangte akimi ta longpo. Lake nelitum dak thang keplak ave. Lake nelitum aphan bang nangbok konthap dolo he. Lahai abang ke. Lalo. So school result ta mesen. Kedamtang school makhan ta Gunotsav ahut latum mane A si longdun, A plus si longdun latum. Anke non ta laso building dak thana along already tang-etlo. Ingpu ta prang bo lata. Non neli karjulong ateng pulo tangte la non chiklo jon jon angbong ingpu ponpo. Laso building already tang-etlo ladak. Ladak ke nang building dolo, teacher staff atum aphan quarter dolo, angton sob do thailo. Lahai ke ante BJP government lake klem kalima. Under leadership of Tuliram Ronghang sir leadership lake klem kalima. Under leadership of Richard Tokbi education EM lake klem kalima. Oh, alangtum langdam tha. Lapen ako vangthunon dak Dolamara Bagan along. Dolamara Bagan along ta higher secondary already hem kim-etlo, ingpu pelang. Seta building alangtum langdam tha. Ko-an building ahir kangtang ma. Oh. Lahai building ke ladak ke kepanong ke sa keve atum aphan, tea tribe atum aphansi kepanong. Seta school institute ke lake only lake tea tribe atumsi charli longchotji. Ba konane si akhei atumsi charli longchot pu alam avelo dak ke. Dak ke Dolamara arat atumsi charli longpo ladak abang ke. Ladak ta higher secondary, ladak ta already non kene tang-etlo, lapen non kangpu ponchotlo. Lapen ako damthupo Diring, Diring ta Dolamara pen tebok helo. Hadak ke akalaibo. Haladak ke thepik an. Hadak ke more than 500 susi student atum charli longji. Hadak asong thakchok kejoilo. A building already non ta 80% tang-etlo. Mane neli karjulong ateng pulo tangte laso ningkan angbongsi laso apot complete ji pusonsi neli karjudunlong. Lahai ke ante BJP government lake klempon kalima. Non kedobom a-Team Karbi Anglong atum lake klempon kalima. Lasi lahai ke alangtum keningje thap un thap. Lapen dothulang. Development alam ke chethan nangji pulo tangte Duarbagori ke mane che-ik sunilo. Pen ekdom dopiklo. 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 Ante sir, nangli paklar sala, KGBV abang ladak laso school ladak, dak ke pi, arosomar det si ladak kecharli. Ladak kecharli tame dak ta kejoilo ma sir? Lake kejoilo. Ladak ke nangli dot pen isi ta namdun nangnelo, buhi pak ta namdun nangnelo, lake kecho jun free lo, admission free lo, uniform free lo, angton si free lo dak ke. Sekai si ta pi nangnelo. Pen non par charlibomlo. Result ta mesen ladak. Lorente non nangli kethan ateng pulote kejoi pen school kepadun loksi, Bijuli along, tha dadak Dolamara Rongjangphong thana along, thana along, pen Diring along. Diring along. Plan te kejoi pen loklo. Kejoilo. Ako non la bagan along, bagan along ta non nangkhulilo tangte dak ta kejoilo. Dak ta kejoilo. Dak ta kejoilo. Te longpi thetan thetan school abang ke BJP sorkar atum si kevan la kejoi pensi, ladak school non pacharli ponpo. Pacharli ponbom adolo. Lasi development ahin abang ke, school ahin abang ke do-olo ladak abang ke. Ante sir, kaprek ahin abang nangli than, non abang ke ako la lang pine ahin tame, kejun alang pine la kadokave ta mesen ave puta alang ningje tekang, tovar mesen ave puta me alang ningje tekang. Laso alam athak ta nang than paklar tha. Bile clip manai dana. Itum rong damdedet pusi chinine le he. Lake rong damde theklongpo. Non ta, non JJM pen non klembomlo. Tangte lang. Nelitum tang-etlo pu nelitum pupe, seta klembomlo. Seta penang an arong atum abang ke non langjunbomlo. Oh, non la ajahak arong do, ajahak arong mukha ke non langjunbomlo, seta penang an arong atum abang ke tangte lang. Tangte lang seta klembomlo lake. Lake scheme ahormu ke menmen government atum le pidet pusitame contractor atum ta klem ni apor nai mati. Lahai ke. Ate kisuman defect do, ajahak adim abang ke tovar kedam un-e, materials kepon un-e, pen chenglok, ajahak adim abang ke ketong non thekthelo, a contractor atum abang ne kopine pina kedo kesung tahai jo lason do mati, seta government adai avelo mati, government already JJM akam pitanglo, bang laso ateng contractor kam chiklembomlo. Lake kelele adim ta lem pulepo lake. Pen non kelele ketangte lang adim anta, bang CEM sir si pulo, ketangte adim anta papatang lapo, non alangli methang si initiative lo lake. Dak lake Dolamara chot pu alam avelo lake, all over Assam sitame lake, JJM akam ke lake non continue solibomlo, en Dolamara ta non solibomlo lake. La tovar alam athak jasemet pen alangtum tovar ta mesen ave pusi puka. La tovar alam athak tame nangli than paklar tha, la tovar ko-ansi non keklemtanglo ma la. Tovar ke lalo dak nelitum ke main road ke nelitum ke isi vangthupo Borjuri to Dolamara. Ako isi vangthupo CPD MDK pusi pulo. Lake Silonijan pen nanglutchokpo, Chukehela lapen Deithor lapen Dolamara lapen up to Kohora lapu pu nelitum ke main atovar ke lahenlo. Lasi laso atovar aphan Borjuri pen Dolamara ke non klembomlo. Oh, lapen isi apart ke tanglo. Anke non isi apart abang ke aphrang ke dotang atovar pusi servicing lo, non klembomlo. Barikha ajoine si contractor atum abang ada alomso klempo ako ingtonkok. Ako alomso klempo ingtonkok. Lake weather along ke majok ta puthai vet, thekthelo lake. Bang arnam akam lo. Apotsi ahut pen botor heno dak pu atum ta klemlo dak tilo. Seta latum botor keme angbong nini thom arni chetholo tangte latum pangchengpo. Non ta machine sisin JCB already latum chevansi chebi-etlo tangte. Lake Borjuri Dolamara atovar alam lo. Lapen ke la CPD MDK pu atovar. CPD MDK atovar abang ke penang an atum abang ke laso birta longle lang bon. Ba long tahai po. Non ke Assam Mala pu isi a, mane Assam government pen isi a scheme do. Lake tovar thepik, National Highway an thakthak atovar kethe do. Laso tovar kaprek kaprek adim klembomlo. Non Rongmoi nathu ta klembomlo, West nathu klembomlo, penang adim klembomlo. Seta dak Duarbagori abang ke laso CPD MDK atovar helo nelitum kesung nai. Seta ning karong nai adim abang ke Duarbagori sor ta la Assam Mala nelitum aphan nang sanction pidet. Lasi laso alam atovar nang sanction pi abang ke nelitum Karbi Anglong, Team Karbi Anglong a leader, mate anparta ave Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir Doctor Tuliram Ronghang, alangliphan ke nelitum ke suri suri kechoro parpiklo. Athe alangli si nelitum aphan nangchipiduk pilo. Alangli si nelitum aphan nangbor-i pilo. Lapen laso logot nelitum along nangcherapdun la local MAC sir Richard Tokbi, mate EM. Lapen anparta me Howraghat MLA Dorsing Ronghang. Alangli ke nelitum vote pak joklong lang alangliphan ke. Seta hala delimitation ahut abang ke nelitum dak a part abang ke Howraghat Sengpuri loklo. Amatsi alangli ta nelitum pen vote pak longle lang seta methang area lo pu chechini amatsi nelitum aphan akerap piponlo. Alangli non labangso Assam Mala a-proposal along abangke alangli ta kejurdunnei abanglo. Sitame kadokave pen nelitum kecho ning kechingduknei nang abangke chorunei nang abangke CEM sir aphan. Alangli nelitum aphan labangso pon nangvanpilo. Lapen laso atovar ke non klempo. Non neli engineer aphan ta neli arjulo je ahok kalima kalang. Athe politics atum ke ahut pen ke kethan pabat chet ason ta dodo. Lasi ahok kalima kalanglo pu neli engineer aphan arjulo. Budho Teron alangli engineer. Alangli pulo ahoklo lake. Nangtum ke laso atovar ke longlo. Apotsi non netum officially klembomlo, lake prapjin pen laso akam ke chunponpo pusi pulo. Pulotangte laso atovar ke tangdetlo pulotangte itum ko-an hubidha dopo. Assam Mala lake thepegi lake. Oh, la tovar alongle mukhan ta lake penang alongle chipi nangpo lake. Neli longle ta dunpo lake. Chipipo neli ta he. Tovar ajoine ko neli ta longle chipipo. Neli boundary wall heno dak ta paheno nang lake. Oh, lake tovar ajoine be. Lason thaksi penang an atum alongle ta dampo he. Ta padam nang lake. Nangte laso tovar. Lapen village road mukha. Village road mukha ke nelitum lahai department pen ke nelitum klem nang un-e. Te klem namde lahai kathela ke scheme sui mati. Konane rong along, komane rong player work tokpo, komane arlong thok dam chom nangji, nane pu paklam dam chom chom nangji. Lahai aphan abangke nelitum itum CEM sir aphrang phrang kavede. Seta non CEM sir, Doctor Tuliram Ronghang sir, alangli CEM mandet pen anuttin MAC aphan, MAC development aphan pu 1 crore kepanong do. Laso 1 crore kepanong atangka pensi nelitum dak local MAC mate EM Richard sir, alangli neliphan nangpingkhalo. Je itum along ke scheme kethe deng nangnelo. Scheme sule dengnon. Scheme sule dengnon, anke la rong along konane tovar kethok nangji, ba konane tovar hutpon pevak pivuk nangji, nane karvar isi hini nangji, lason le solam ponnang. Pusi sir amatsi dak local MAC sir Richard amatsi neliphan nangpingkhalo. Laso ateng nelitum klemlo, non ta Saint Gabriel arong arong pen thokbomlo ke. Oh, penang ajahak arong mukha ke tang-etlo. Non ta Kani arong pha arong ta tang-etlo. Ako dak Langkangram Tokbi arong tang-etlo. Pu sir Seterang arong tang-etlo. Lapen kaprek kaprek adim ta lahai Saint Gabriel thokbomlo. Lapen laso scheme ke enponbomlo. Lahailo. Lake tovar nathulo. Lapen ako dothulang. MAC development aphan alam ako neli ningjeponvepo he. Laso alam ta nelitum charjulongde. 1 crore tangka sanction do konatlo pu laso alam ta aphrang phrang alamsi nelitum charjulong. Seta laso 1 crore tangka ke konat ma pu nangli alangtum humri damlote theklongpo. Rong along rong kerset pu. Aron barim atum ke rong ker henlo kethenei pujalo. Latum chorkli chophijo ningkan sek pen latum karkli kaphijo ke akethenei apujalo lahenlo. Laso kethenei apuja angbong pen seta aphrang phrang Congress government kedo ahut, kaprek kaprek government kedo ahut ke hedi lahai mane matha damde. Seta me pini BJP government kevang loge loge, Karbi Anglong along CEM sir Doctor Tuliram Ronghang sir kevang loge loge, Duarbagori along Richard sir MAC nangkeman loge loge ke rong kerset puta biponlo. Tangte ke lason thekponlongle di sir lason. Ave, ave, nanglitum langdam tame aphrang phrang rong kerset pu do ma ave. Do tahai, rong asor kachirung chirek pen, lason kechikimbom pechom pecham he. Mane bang ting keplang plang ni pipo lason chikimbom pecham ason do tahai. Ta government abang kepi ave. Seta non rong kerset ke nangli langdamlo pute non mata nangli langdam Dipluso, Langmang Ronghang arong pen chenglok, Dadhora Sarsing Terang arong, Malasi Sarbura Ingti arong, lapen ke ako dak Angjok Tokbi arong, Kani arong pha arong, Koisor Rongpi arong, Men Phangcho arong, Moti Terang, Jameda arong pusi pulo, lahai arong, lahai ke already ketangtanglo. Non BJP sorkar si. Non BJP sorkar si klembomlo. Lake MAC development fund pensi klembomlo. Lapen ke ako dothulang MAC development fund pen klembom dolang. Ajahak adim abang ke JJM adim ke lele adim do. Laso adim ring well kepipon ta dolo. Ring well non hedi dak Dolamara along ta ajahak atum langjunbom ta dolo. Lahai ta already non ring well pibomlo, rong along ta ason pibomlo. Pen laso MAC development fund pen la religious institute mukha. Dhorok si church along ason, mondir along ason. Jo lason ta non klembomlo. Church ta along ta nelitum non boundary wall nelitum already klem-etlo. Nelitum Sarthe Terang arong, ladak Catholic Church do, hadak ta boundary wall klem-etlo. Lapen ke ha Phangcho arong, Biyongso Phangcho, Hemari Phangcho arong, hadak ta Baptist a-church do, hadak ta boundary wall nelitum klem-etlo. Lapen ke Nelitum non ha Chekso Catholic Church along ta toilet set kim-etlo. Lapen ke non Malasi AG Church along ta non sanction-etlo, kim kelang he. Kim kelang. Order longlelang he seta already lata sanction-etlo. Lata non klemponpo. Mondir. Nelitum non Arlong Chiho mondir atum aphan dak Angjok Tokbi arong mondir kedam haladak mondir committee atum aphan arjunon. Hadak JCB pensi kechapa sapha kepasur si keselam pilo. Non hadak aphan ko non toilet set ta non ko non sanction pon-etlo. Lapen ke dak kene mondir atum aphan, mondir atum aphan ta ko-an nelitum hai scheme pipon-etlo. Jura asonsi mane along along pipon laplo. Pen non dak bagan along sitame hadak mondir ne club already kim-etlo. Pen hadak namghor latum namghor lo he ba mondir lo hala Dolamara along nanglitum langdamde theklongpo. Bagan along. Bagan along langdamde theklongpo. Hadak ta already tang-etlo. Jula asonsi penang an MAC development aphan ta klemponlo. Lapen ako MAC development fund pen ladak Duarbagori along Gaonbura Association pu do. Laso aphan ta already nelitum sanction-etlo. Akam chengchelang. Seta order pi-etlo. Akam chengpo, la non barikha posang atum chengthekthek ta tahaipo. Meter seter kepon aphan. Lahai ahormu nelitum pi-etlo. Lahai ke ante BJP sorkar hole klem kalilang ma. Kali ma di. Alangtum pini Khorsing Timung keningje tekang development ai pin pe he. Alangtum ke lahai ke ante development kali ma. Oh, alangtum mathatha. Lake dak nelitum angbong keklem pon alam lahai. Ako non la state government pen ke-en pon a-policy along, mate Karbi Anglong angbong keklem pon along non ration card. Lapen Orunodoi. Duarbagori ke kipi athai si kavelo nangke. Oh, ration card ta hedi. Ration card ta nelitum kedamtang adhu ta nelitum aphrang aban do do-etlo. Do-etlo. Ako non akimi kepon ta chodhu nelitum non kipi pon thu ta 500 sose nelitum ration card ta pi-etlo. Ako nangjilang ma pusi kedamtang arni hithi rui aphrang nelitum CEM sir abang meeting hanglo. All chairman pen chenglok penang an LAMPS secretary president kado itum aphan an hanglap tele officer atum aphan hanglap si dak arjulo. Je ration card kenangji atum aphan an ke nangtum aphan pi pon thupo pusi non 14, pini 14 lo bodi. Pini an last date lo nangpilo. Nelitum klem-etlo. LAMPS secretary pini submit damlaplo. Oh, lata nelitum non thondam-etlo. Lake. Lapen ke ako dothulang Orunodoi. Orunodoi ta aphrang nelitum 2.0 pu aphrang pulo hedi. Ako non second abang ke 3.0 pulo. Lata nelitum non pi-etlo. Laso pen abahere ta jongsi komane Orunodoi kelongle ma dolang ma pusi ako non form nangle bomlang. La pini ta nelitum ke submit dam ta dolang. Orunodoi ke pi athai si avelo. Document clear je itum hang chini ta le he. Dolang. Ke non nelitum ke la ration card pen Orunodoi ta dolang ma pusi nelitum ke kiri thulo. Bang nelitum aphan jong heli nangmatha pon pusi ta hedi. APHLC atum jong heli nelitum aphan ason ason nangkoi pon thap. Congress nangkoi pon thap ta hedi. Nelitum alangtum aphan ta pi pon. Nelitum ke. Pini Congress atum aphan, Congress atum ako APHLC atum ta ration card nanglongdun ke. Oh, latum ta Orunodoi nanglongdun. Oh, nelitum kachinine kali. Latum ke matha tahai. BJP atum joklu detlo. Nelitum aphan nangpi pon detlo pu matha tahai pu mene. Kejoklu kali. Athe BJP asorkar ke kanghon. Sob aphan ta kanghon pachoman pon. Laso ajoine si pini kanghon pon ajoine si pini abang ke 90% amonit atum ke aning chirui si under leadership of Doctor Tuliram Ronghang sir along non ta surrender bomlo. Ari nangchirung bomlo, BJP nangdun bomlo. Pini mass joining nelitum sir klem bomlo. Doctor Tuliram Ronghang sir klem bomlo non. Mass joining ani vangsi alak alak vang bomlo. Kopi apot? Lake aphrang aphrang kanghon pon apotlo. Party kali ta ration card pi pondet. Party kali ta Orunodoi pi pondet. Ante nangli sarpimar adung ke nang mane tokwok thekthe atum tangsi chiklo jon nang 1200, 1300 dorma choduro long pulo tangte. La kopisi nanglang mati di. Dorma lo mati lake. Sakuri atenglo lake. Achiklo nangchok de dorma ke choduro longlo. Tangte lason a-government abang aphan kanghon thek atum aphan jongsi rat atum ta inghon un bom pute ansi hubidha longpo. Lasi penang an amonit atum ke aning chiruilo. Aning chirui si non BJP along vangbomlo. Vangbomlang. Arnisi dak APHLC atum meeting arni ke neli le kaningje dun kali he. Neli kaningje dun ke chairman ke pahan chalo pu nangpu tahai. Hala bojar kedang vang monit atumsi neliphan nangthanlo. APHLC atum meeting pute monit avepin pu. Therak kami. Kevang ke Angtong Engti atum. Angtong Engti ke topmost leader lo mati Central Committee along. Lapen ke Horsing Timung to hokum atum ne lahai atumsi kevanglo. Latum kevang a leaders monit si latum bang 20 bak si do. Dak pandal along ta do thesai stage alongsi latum suki chibi prong. Photo along ta theklong ke. Pachurai alam ilo ke lake. Photo ta alangtum ne che-upload ne bang tum upload ne ta theklong ke neli ta. Bang tum ta theklong pronglo. Ate avelo nangke, amonit avelo. Isi alam pajirsi arjulang. Kedamtang ke BJP atum ke ladak Duarbagori angkang ke BJP pen ke remdet. Non kevangji MLA election ho ke kehai ponji ekdom thetung angri do banale. Lake 100% lo lake. Dak ke keremji alam si vangvelo. No, no, ke MLA bang ke. MLA ta 100% haipo. Dak ke candidate majok nangman non. Seta lake BJP ke lake 100% Duarbagori pen ta pahaidunpo. Lake ilitum dak mane no doubt. Dak abang ke. Ati non mass joining vangbomlang. Ako vangbomlang. Non ta nelitum non 19 arni ta ako Kohora program dengthelo ke. Lata CM sir vangpo. Ako dengponthupo te CM sir ke nelitum along mane nangcherapdunpik alo. Non pen patai ke, patai hini ke already program denglo. Ako non Kohora pen patai kethom po. Alangli nelitum aphan monit nangpangrum pidunlo. Nelitum aphan nangchingki chethan pidunlo, penang an nelitum aphan nangcherap nangchetudun-olo. Lasi Duarbagori rem un-elo. Lake. Sir, kejutsi nangliphan ako karju kangtung abang ke lalo. Penang an ladak BJP sorkar pen mate sir Tuliram Ronghang sir akehai kanghon pen Duarbagori arat pen penang an ason ason kachingthur asai pilo, lapen anparta education EM Richard Tokbi akehai si alangli tame penang an pilo. MAC fund tame pen development pilo. Tapi labangso angbong penang an atum labangso contractor atum abang lapuson methang asai chiklem pamemedetpo lason adharua bikok iti lahai hui aputhak nangli ahin VDC chairman hui ahin pen alanglitum aphan kopilo nangli ahin pen kepachini dak ladak. Lake ahoklo, isi abang ke ajahak alam ke neli ke ahok alam si chethanji dei. Party workers atum aphan ta neli chero rere. Ahok alam ke neli ahok alam si puji. Je nelitum asar ke matha mesen, nelitum education EM sir Richard Tokbi alangli neliphan nangpinkhatlo. Kamjam mukha ke la a crore alam ke pun thekthedetlo he. Hala ke bang company atum ason bang themchot atum si klempo. Eta company 10 lakh, 20 lakh, 5 lakh, 6 lakh kam an ke party workers atum aphan le pinang pusi alangli neliphan nangpinkhatlo. Laso ateng pensi pi ta pilo. Seta ajahak a contractor atum abang ke keklempon mane pa-oi poi ta dolo. Oh, mane ketangte ke kali he, seta padercha. Laso aphan ma ketang ke patangji. Party leader atum putame la-an mane bang aphan chongthui chong son ka ave he, patang patangji. Seta asap kelet chet abang dolo he, keder chet dolo. Seta labang ke patangji. Labang ke neli guarantee do, party workers atum aphan ta neli pura confidence do. Lake muthe ajahak atum abang ke non barikha apor si ajahak atum work order longlo. Amatsi ajahak ahormu ke materials kepon-e lason ta dolo. Ajahak atum ke kheti beti amat mistri ta avedet lason ta dolo. Lahai dolo he, lahai kesung dolo. Lasi lahai pen ajoksi tangder pechet pechet lason adim dolo. Seta laso angbong pen ta EM sir neliphan nangpinkhat-etlo. Je site nang visit damra langdamnon. Lapen ke la ketangte adim anta kepatang dam aphan le bor. Sir, apani si ladak meeting along puson kaningjepon do APHLC atum pen. Ladak mass joining abang ke akimi aban a BJP si kachibung kachesat, ahokpet abang ke APHLC ta ave, Congress ta ave, akimi aban ke election kachibung kachesat a mass joining pu. Laso alam aputhak nangli klardak pen thanthat lapen anparta me non akimi atum nangkedun mi atum abang ke isi ingdukvok system lang. Pa ala to aning kachephere do tahai lang, mane netum aphan hala abanum ason ason ta me netum long ready bo, abanum chera-e bo. Lapen kamatha do tahai lang me. Hala atum aphan ning kepathe ponji alam ta me nangli than peklar tha aphrangsi abang ke la mass joining alam aputhak kachibung kachesat pu than dam lapen thu abang hala aning kepathe lap than ik. To choro parpiklo, nanglitum labangso alamthe aputhak nangkarju abang ke mepik alamlo. Lasi laso alam abang ke alanglitum jehetu akimi aban angbong si pajoin aret pu abang ke ningjepo abang ke lake ahok kali. Pini nanglitum alanglitum hala arjumo he. Pini dak Dolamara along amatsi neli pudampo. APHLC along kachepangtangnei Kensing Ingti pu. Alangli hem ke dak Nongtu Dolamara alongsi do. Lapen ako Congress along chepangtangnei Vice President nani pini bon la Duarbagori angbong ke Daniel Terang Malasi alanglilo. Lapen ako Angelson Teron Youth Wing along alangli ta chepangtangnei abanglo Congress along. Alangtum aphan arjunon. Pelson a leadership dolang. Kaprek kaprek do. Alangtum aphan arjumo. Alangtum ta mane BJP aphan kechongthuiji pule dak BJP along kevang kali. Alangtum ta aning chirot kut pensi under leadership Doctor Tuliram Ronghang sir kejapon mesen. Lapen leadership Richard Tokbi sir kejapon mesen. Lapen BJP sorkar keklempon mesen pu alangtum ta ning kethe pensi, aning kangsam pensi party along kevang. Lapen laso ateng alangtum ta kam nangcherapdun bomlo. Lapen alangtum arat atum ke dopiklo dak, arnivang nangjoin dun bomlo. Lasi lahai atum abang aphan abang ke lapu ini bokthap ra kechokche, latum abang aning aklong pensi kevang. Lapen non itum along ta nangcherap nangchetongdun bomlo. Lason thaksi nelitum sita alangtum aphan ke thangta plak ponpelo. Dak ke akimi keban pu nelitum bhag ponpe. Pen lake already CM sir ta nangpinkhat-etlo. Lapen dak local MAC Richard sir alang ta nelitum aphan nangpinkhat-etlo. Pen Mondol Committee pen ta nelitum chingvai-etlo, already lake nelitum kechingvai tang alamlo. Nelitum ladak ke akimi keban nelitum thak ponpe. Development pen chenglok kadokave anta nelitum ke angton akimi atum aban atum kosonsi kelong ma akimi ta asonsi longpo. Kedo-an ahormu ke dei, nelitum pachetang-etji pu ke nelitum pu ne. Sitame do-an ahormu ta aban atum jongsi kelonglo pulo tangte akimi ta longpo. Lake nelitum dak thang keplak ave. Lake nelitum aphan bang nangbok kon thap dolo he. Lahai abang ke. Lalo. Lahai avelo. Chobor peklo sir, nelitum Karbi Anglong News Channel apor nangkechipi pen apot ta si arjupon longlo pu ladak Duarbagori along VDC chairman akehai. Ladak Duarbagori angkang along ko-ansi develop ma lapen Dolamara angkang angbong kopipi ason amungsi doma, school hem thetan thetan along ko-an doma, lapen tovar non semar ma semar mema, alangli pen than peklar ponlo, lapen anparta me rong ajo, ali buduli, kadokave kesoipi, kepamipi asai tame klem pon bomlo pu alangli pen than ponlo, lapen anparta me Orunodoi, sitame ladak Duarbagori angkang ke Orunodoi ration card tame kepiji mane dolang ma pusi alangtum kaiketa hangkonglo lapen klem ta klempi bomlo, klempi tangsi onglo. Lasi development ahin abang ke ladak Duarbagori angkang abang ke pinang kachingthur avarsai abang ke dolo. Lasi nanglitum kadokave nelitum Karbi Anglong News Channel kelang atum an tame nelitum chunri long nelitum ekdom ladak pen angton pen nangtum lang ponlo te mesenpo. Lasi ruithuvai ruithuvai pen mane matha mane arju parsik pen phong phong lang pen ka matha pon parsik pen nanglitum lang ponnon. Lasi pini VDC chairman akehai pen kachingki kachethan along ajai mek bela pansi kangton iklo, dome thakme kurang.